Babiang langsung. Kan ada babitan gitu. Inggih. Daging atur astan Sang Atma ring Ida Hyang Yamadipati. Inggih Aratu, pidaging nawegang minakadi déwék titiang Aratu. Yaning buat matin titiangé daweg titiang kantun maurip ring jagat sekalané matin titiangé kalintang kaon sisip titiang Aratu. Asapunika naler mangda Iratu tatas pawikan. Yaning karyan titiang geginan titiang dugas maurip ring jagat sekalané. Ya. Titiang ngruruh pangupa jiwa, manyambung idup titiang Ratu, wantah sangkaning mamacul, sangkaning matani titiang Ratu. Yaning lemahné kumuh titiang magaé matani, patutné mamula biu, mamula biu tiang, patut nandur séla, nandur séla. Nanging yén sampun lantas peteng, matiosan malih geginan titiang, wantah ngléak titiang Ratu. Samalihnyané rikalaning titiang ngléak petengné Ratu, titiang nénten milih-milihin, nyaka nak cerik, nyaka nak kelih, asapunika Ratu. Naler rikalané titiang nglarang pangléakan aji ugi sampun sai tiang ngalapang, sampun sai titiang mikolihang Ratu. Bes kelangen titiang nglarang punika pangléakan, dadi sing inget titiang tekéning déwék padidi Ratu. Sawiréh titiang nénten inget tekéning déwék padidi, lupa diri titiang Ratu, mapuara raris cucu padidi bakat ayuhang titiang ring Prajapati, Ratu. Icuang nona ajaran desti. Raris cucun titiang padidi, anggon titiang tatakan. Anggén titiang ningkatang punika undagan titiang rikalaning titiang malajah ngléak, Ratu. Cucu anggon titiang aturang. Sawiréh sampun ten inget tekéning déwék padidi, muastu cucu padidi raris aturang titiang, Ratu. Munggah gelar némané seti. Sing marasa tekéning déwék, mapuara cucu padidi raris aturang titiang, anggén titiang ningkatang level titiangé mlajahin pangléak mangda ngamenékang punika, Ratu. Ratu saking weruh. Inggih. Puput sakadi asapunika buat atur titiang, mangda Palungguh IRatu sesuunan titiang tatas pawikan. Ring gelar ingsun. Mangda Palungguh IRatu tatas pawikan ri sajeroning pidabdab titiange dumun. Kepingon titiang nglarang punika gegelaran paneluh anesti anrangjana titiang Ratu. Ingsun sampun palit solah. Yen ruruhang ring level, ring tingkatan, titiang sampun kelas tinggi puniki, Ratu, sampun level 11 puniki titiang, Ratu. Betari Durga Nenugrahi. Wantah sangkaning kaledangan Ida Ibu Betari Durga sane mapasueca ring padewekan titiang. Sedek suka ingsun ngaleyak. Ri Napi sedekan punika titiang kepingon, kelangen titiang makeber mlajahin pangleakan Ratu. Kancit nada ingsun mati. Kepingon titiang mlajah ngleak Ratu, yén kéngkén unduk jeg nadaksara. Maklepet titiang mati amor titiang Ratu. Hyang Dipati Srunanggal lingsang temu Inggih. Wau sakadi asapunika daging atur atma werda punika, né mangkin makadi Ida Hyang Yama Dipati nyawis saha mengah kabrahmantian. Yén mangkana kita nguni. Niki Déwa Atma Lingsir. Yaning tuah buka saja kakéto pidabdab I Déwané ané malu. Lanang anggon idep corang. I Déwa di jagat sekalané nglarang ané madan darma weci, solah I Déwané totonan corah pesan totonan Déwa. Melajah mejah wong tan salah. Kaliwat corah I Déwané, lagas pesan I Déwa ngamatiang anak tan padosa, anak wara ngelah pelih, tamatiang I Déwa. Napi malih cucun diri. Apa buin I Déwa jeg lascarya pesan I Déwa ngamatiang cucun I Déwané padidi. Desti kita dadi kerti. Jelegung pamit. I Déwa nglarang ané madan desti, tan bina kadi kertin ya i jeleg. I Déwa ngamah-ngamah pianak padidi anaké buka Déwa.